Amin mga magbalantay hu mga karnero, hatag bantay si daluman, doon hu panabtaba haubay diya ta Bethlehem. Nakahiwal diya takandan sa balinsuguon hu Dios, daw nailawan sidan hu anlag hu Dios, ama nangahaldokan gayod sidan. Ba inikagiyan sidan taon na habalinsuguon hu Dios. Hari kaw agkangahaldok, taduminini aho pagsangyaw inyo humaayad at tultulanon, hamakapalipay hu kaot-otawan. Diya iman ta Bethlehem, sa banuwahi David, imbataon sa manluluwas hu kaot-otawan, haiyan si Kristo ha Ginoo. Sa timaan haiyanon haini, tamaahanoy subata ha binungkusan humanggad, daw inugsak doon hu balahuga humananap. Tigkan daan nakahiwal sa madakal ha mga balinsuguon, hatag dayo hu Dios hatag yanaon. Dayoon gayod sa Dios diya talangit, daw magmalinaw sa mga utaw makapalipay hu Dios, di nita kalibutan. Sulumikoon diya talangit sa mga balinsuguon, so mga magbalantay hu mga karnero, miglalang-lalang hu kagidan. Dumya ko'y ta Bethlehem, tadaw mahataw hauna sa impadayag kanoy hu Dios. Aman uminagpasidan hu paghipanaw, daw naahadan si Maria daw si Jose, daw subata hain ugsak doon hu balahuga.